Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Semináriu Maloa Dili, ka semitériu ba padre sira ne'ebé daudaun ne'e lokaliza iha Semináriu Maloa, hodi asiste serimónia fúnebre ba Padre Domingos Soares da Silva ka Amu Domingos Maubere, ne'ebé hanesan ohin ita asiste depois de selebrasaun misa fúnebre ne'ebé hala'o iha Katedrál Dili. Maluk sira, serimónia fúnebre ne'e lakleur tan sei hala'o iha Maloa, Ailuk Laran Dili. Hanesan ohin ita akompaña selebrasaun misa ne'ebé hala'o prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo, ne'ebé rekoñese kontribuisaun Padre Domingos Maubere nian ba dezenvolvimentu kreda, no mós partisipasaun Padre Domingos nian durante prosesu luta ba libertasaun nian, to'o prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Iha serimónia ka iha selebrasaun misa ne'ebé hanesan ohin ita hotu asiste, husi parte Estadu, liuhusi Prezidente Repúblika, liuhusi dekretu númeru 46/2025, ne'ebé fó kondekorasaun Orden Nicolau Lobato ho títulu póstumu ba Padre Domingos Maubere, hanesan símbolu rekoñesimentu ba padre tanba kontribui ona ba prosesu luta ba libertasaun Timor-Leste nian. Maluk sira, hanesan ita hotu asiste, Padre Domingos Maubere hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha sala ICU, iha loron 16 fulan Maiu tinan 2025, iha oras tuku 7 liu minutu 5. Depois de ida-ne'e maluk sira, kontinua, depois de hakotu iis, kontinua kedas selebrasaun misa ne'ebé hala'o iha Kapela Hospital Nasionál nian, no kontinua transporta mate-isin saudozu nian ba iha família sira iha Letefoho durante kalan ida, no loron 17 kontinua fila hikas mai iha Dili, no tau iha Parókia Coração de Jesus Becora, hodi hetan respeita ka husi sarani sira, no mós presta omenajen husi Estadu, tanba kontribuisaun ne'ebé nia fó durante prosesu luta ba ukun rasik an. Durante loron 17 to'o loron 19 dadeer, kadáver Padre Domingos Maubere nian tau iha ne'ebá no to'o iha oras tuku 10, loron 19 fulan Maiu tinan 2025, hala'o selebrasaun misa fúnebre nian ne'ebé ohin ita asiste ona iha Katedrál Dili. No daudaun ne'e kontinua serimónia funerál ne'ebé sei hala'o iha semitériu padre sira nian, ne'ebé daudaun ne'e hanesan ita haree iha kotuk, rate saudozu Padre Domingos nian ne'e lokaliza ka besik kedas ho Padre Ildefonso, ne'ebé iha tinan kotuk ita hotu asiste hakotu iis no hakoi iha semitériu Ailuk Laran Dili. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé daudaun ne'e halo kobertura ba ne'e, ita atu asiste nafatin serimónia fúnebre ne'ebé la'o iha Maloa Dili. padre sira ne'ebé maka atu simu bensaun, obrigadu. Di'ak, ita entrega ba fater sira atu dirije ho orasaun. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña serimónia fúnebre ba Padre Domingos Maubere ne'ebé hala'o iha semitériu padre sira-nian iha Maloa, Ailok laran, Dili. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña, Administradór Parokiál de Bispu Dioseze Baucau maka dirije orasaun hodi fó bensaun ba rai kuak, rai ne'ebé atu halo saudozu Domingos, Padre Domingos Maubere, ne'ebé hanesan ohin ita asiste daudaun ne'e iha semitériu Maloa, Ailok laran, Dili. Maluk sira, depois de bensaun rate, kontinua ona ho serimónia Estadu nian ne'ebé fó respeita ka forsa sira tiru kilat hodi fó omenajen ikus ba saudozu, hodi rekoñese ninia kontribuisaun durante partisipa iha prosesu libertasaun nasaun to'o iha dezenvolvimentu ohin loron. Maluk sira, Padre Maubere moris iha Dukurai iha loron 12 fulan Maiu tinan 1952, no ordena hanesan amolulik iha tinan 1978 iha Portugal. Padre Domingos Maubere fó nia kontribuisaun maka'as ba prosesu luta ba libertasaun, hanesan ita ohin akompaña iha selebrasaun misa fúnebre ne'ebé hala'o iha Katedrál Dili, ne'ebé Estadu Timor-Leste rekoñese ninia kontribuisaun liuhusi kondekorasaun, hanesan ohin ha'u informa ona ba ita-boot sira katak kondekorasaun ne'e bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 46/2025, loron 19 fulan Maiu tinan 2025. Maluk sira, hanesan ita akompaña iha ne'e serimónia fúnebre ne'e, akompaña ka partisipa mós husi ita-nia eis-titulár sira hanesan Doutór Mari Alkatiri, Primeiru-Ministru ne'ebé reprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, no mós sarani sira maioria rihun ba rihun maka ho sentimentu triste hodi partisipa iha serimónia fúnebre. Tanba ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.